Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan neli nangkevanpi labangso video lake ilitum penang an arji keding pen Karbi full movie mate full film kelang ponlong le arji dingpiklo. Lasi ilitum non puthot Zonal Karbi Youth Festival ahut non kevangji Durga Puja arui achiklo malom ilitum non akimi Karbi full movie mate full film lang ponlong daprangpo. Lasi labangso a film aputhak le ilitum angton pen alam chethan nang-ik sinang. To tangte video le pangcheng ponlonang. Labangso film amen lake Parlin Parlo pu-ik henlo. Labangso film along kacheparjandun abangphu abangphi alanglitum amen ke lalo Karbi Anglong pen ongdam kachethang klongklong actor, akehai Gautam Terang, akehai Bijoy Lekthe, akehai Dilip Bey mate Dikha Mahajon, akehai Croswell Timung, akehai Bikrom Teron, akehaipi Kiran Ingtipi, lapen akehaipi Malin Ingtipi pensi ilitum ahin pensi ilitum labangso film along mate full film along kacheparjam thek ponlong-ikpo. Labangso film along kelundun abangphu abangphi alanglitum amen ke lalo Karbi Anglong pen ongdam kachethang klongklong akehai Dunsepo Prem Terang, akehai Bijoy Lekthe, lapen akehaipi Akangsha Ingtipi pensi labangso film along lunjir lundun-iklo. Lapen labangso film aphan cinematographer abangphu amen lake akehai Biggs Moirang, lapen labangso film lyrics ketok abang lake akehai Bijoy Lekthe, lapen akehai Bapuram Ronghang, alanglitum ahin pensi labangso film lyrics chetok-iklo. Lapen labangso a film along makeup artist mate raje kepamedun abang alangli amen lake akehai Ricky Teron. Lapen labangso film along screenplay lapen direction abangphu amen lake akehai Bijoy Lekthe si labangso film aphan direction ponlo. Lasi ilitum kadokave ta non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja arui achiklo labangso film full film kadokave ta lang ponlong daprangpo. Lasi nanglitum komat amatsi labangso film full video kechonghong ding ma nanglitum comment box along tokik ra nangpachini-ik tha. Lasi nanglitum jongsi kaiketa Karbi Anglong pen ongdam kachethang klongklong, lasi nanglitum jongsi kaiketa Karbi Anglong pen ongdam kachethang klongklong actor actress ahui video lang